Kui õhtu kätte jõudis, pandi kõik teised tinasõdurid nende karpi ja majarahvas heitis magama. Nüüd hakkasid mänguasjad mängima nii külas käimist, sõjapidamist kui ka palli. Tinasõdurid kolistasid karbis, sest ka nemad tahtsid kaasa lüüa, aga ei saanud kaant pealt ära. Ainsad, kes paigast ei liikunud, olid tinasõdur ja väike tantsijanna. Mõlemad käed välja sirutatud, seisis see täiesti sirgelt varvastel. Sõdur seisis niisama vankumatult oma ühel jalal, silmi tantsijannalt hetkekski pööramata. Nüüd lõi kell 12. Plõksti kargas nuusk tubakadoosi gaas pealt ära, aga tubakat seal sees ei olnud, ei, vaid väike must troll. See oli säärane vigurdoos. Tinasõdur, ütles troll, korista oma silmad ära, kuid tinasõdur tegi näo, nagu poleks ta teda kuulnud. Noh, oota, küll sa homme näed, ütles selle peale troll. Kui siis hommik saabus ja lapsed üles tõusid, pandi tinasõdur akna peale ja oli see nüüd trolli töö või tuuletombus, aga korraga kargas aken lahti ja sõdur kukkus pea ees 3. korruselt alla. See oli jube lend. Jalg oli tal vastu taevast ja ta jäi mütsi peale seisma. Tääks sillutus kivide vahel. Teenijatüdruk ja väike poiss läksid kohe alla otsima, aga kuigi nad talle peaaegu peale pidid astuma, ei näinud nad teda sellegipoolest. Kui tinasõdur oleks hüüdnud, siin ma olen, küll nad ta siis üles oleksid leidnud, kuid ta ei pidanud sündsaks valju häälega karjuda, sest ta oli vormiriietuses. Siis hakkas vihma sadama. Pilsad muutusid ikka tihedamaks ja tihedamaks. Viimaks valas nagu oavarrest. Kui vihm üle oli jäänud, tuli 2 huulitsepoissi. Näe, vaata, ütles üks. Seal on tinasõdur maas. Paneme ta paadiga sõitma. Ja siis meisterdasid poisid ajalehest lootsiku. Poisid panid tinasõduri lootsiku sisse ja nüüd sõitis see mööda Renslit edasi. Mõlemad poisid jooksid kõrval ja plaksutasid käsi. Halasta ja hoia, millised lained olid seal Renslis ja milline oli voolus? Noh, oli ju ka päris paduvihma sadanud. Paberist lootsik hüples üles-alla ja keerles vahetevahel ringi nii, et tinasõdur rappus. Kuid ta jäi vankumatuks, tema näoilme ei muutunud. Ta vaatas otse ette ja hoidis püssi õlal. Korraga vajus lootsik pika Rentsli truubi alla. Seal oli niisama pime, nagu oleks ta oma karbis. Ei tea, kuhu ma küll nüüd satun, mõtles ta. Ja jah, see oli trolli süü. Oh, kui ka see väike neiuke siin paadis oleks, siis võiks siis minu pärast veel poole pimedamgi olla. Samas tuli suur vesirott, kes Rentsli truubi all elas. Kas sul passi on? Küsis rott. Pass siia. Kuid tinasõdur oli vakka ja hoidis püssi veelgi kõvemini. Lootsik sõitis edasi ning rott tormas talle järele. Kuidas ta hambaid kiristas. Ja puupulkadele ja õlekõrtele hüüdis. Pidage ta kinni, ta ei ole tolli maksnud, ta ei ole passi näidanud. Ent vool muutus aina käredamaks. Tinasõdur silmas eespool, kus truup lõppes. Juba päeva valgust. Aga kuulis ka kohinat, mis isegi vapra mehe ära oleks võinud kohutada. Mõtle ometi,
Seal, kus truup lõppes, langes Rentsel otse suurde kanalisse, mis temale oleks niisama ohtlik olnud, nagu meile suurest kosest allasõit. Nüüd oli ta sellele juba nii lähedal, et ta enam peatada ei jõudnud. Lootsik sõitis Rentslist välja, vaene tinasõdur seisis nii sirgelt kui vähegi sai ega pilgutanud silmagi. Lootsik keerles 3-4 korda ringi ja oli ääretasa vett täis. Ta pidi paratamatult põhja vajuma. Tinasõdur seisis kaelani vees ja lootsik vajus ikka sügavamale ja sügavamale. Üha rohkem ligunes paber läbi. Nüüd ulatus vesi sõduril üle pea. Siis mõtles ta tolle väikese võluva tantsijanna peale, keda ta enam iialgi näha ei saa, ja tinasõduri kõrvus kõlas. Sõida, sõjamees, surma pead sa leidma. Siis läks paber katki ja tinasõdur vajus läbi. Samas aga neelas üks suur kala ta alla.